Jadi songon i ma tulang. Hupasahat hami ma di bagas nami. Jadi hupasahat hami ma partingkian on. Satu. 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 Jadi, ima tutu. Mauliate ma di punguanta, mauliate ma di Tuhanta. Karena di bagasan hahipason do hita di atas tingki on, na laho mangulahon adat parsarimabuan ni iboto nami, Ompu Sri Guruan. Amang pande nami, boru nami ma santabi. Andorang so hupinta hami gondang ni sipantaran nami, asa jugul ma hata i jala mudo raja ni parboruon nami. Ima tutu, amang boru Raja Situmorang. Gokhon sipaimaon, joujou sialusan. Gokhonmu nunga hupaima hami, joujoumu nunga hualusi hami. Ima marhitehon nang borhat iboto nami, Ompu Sri Guruan, dohot Tuhanna. Di angka tingki on, amang boru, nunga hupasahat hami boras siparlipati songon ganti ni eme marlundu. Asa dohonon nami songon hata ni situatua na mandok: Pir pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimu saluhutna tu ampang ni iboto nami on dohot sisolhot. Jomuk-jomuk ma nang pangomoan. Ima tutu, tulang. Jadi alani i tutu, amang boru, laho boan hami do paribanmu, nang parboruon nami. Jumolo pasahat hami, pasahat hata jo hamu tu paribanmu. Nah, nah, nah. Baik, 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 baik. Jadi, kamu semangat dong. Baik, parisan, baik. Santabi di punguan saluhutna tua. Hami sian boru ni hulahula Torus Simarmata. Mandok, boru do hami berdukacita di malam lalu ni Mendo. Alani i, santabi ma tarapul roha ni pinomparna. Jala pangidoan nami, sai dos ma rohamu di pudian ni ina undong, asa las roha ni angka sisolhotta pamereng keluarganta. Boti ma hata sian hami, tarima kasih. Anak saya aman lah. Anak yang kita tinggi. Jadi, ima tutu. Di hamu, di angka amangboru nami, inangboru nami, saluhut tarlumobi angka lae nami, boru nami, maranggi, na sian lae nami dohot boru nami, satonga bagas on. Tarlumobi ma tu angka pinompar ni boru nami, hamu na lima, angka ibebere nami dohot boru nami saluhut. Nunga borhat iboto nami on dohot Tuhan, iboto nami na jujur. Boru Manurung do, alai jadi boru nami. Jujur do, kalau ini sama, iboto nami Ompu Sri Siburuon. Ibebere, dohot boru nami. Nunga borhat iboto nami on. Pos roha nami. Gabe ho bere, gabe ama, gabe boru nami dohot ina di tonga ni bagas on. Na boi mengayomi angka tinodohonmu. Tinodohonmu baoa dua dohot anggi boru, suang dua dohot aek dohot iboto. Pasahatmu sian tulangmu. Jala sian Burju do ho, bere, nasiam. Huhut do hami tarlumobi lae bapakmu na sian tonga ni bagas on, pangalapan poda dohot pangalapan adat do. Eko. Pasahatmu di hutangmu i. Jala molo adong pe pamartuanmu, tutur-tuturi angka tinodohonmu di tonga ni bagas on ate. Jadi songon i ma dohot di hamu haha anggi ni laengku dohot ibotongku sian tonga ni bagas on. Pos roha nami, hubereng hami, sada do rohamu tongtong. Anak dohot boru. Di hamu angka lae nami, songon i do angka iboto nami. Alani i, tambai hamu tong angka holongmu na markeluarga i. Tangkas huboto hami, martulang, marhulahula, tong do hamu sangap di hami. Jadi, alani i ma tutu, tapasahat saluhutna, holso-holso ni rohanta di Tuhanta. Marhitehon berengku sangkali. Na so marurat tu toru, marbulung tu ginjang. Alai di parbotak ni iboto nami on. Songon i dohot bere nami sian Kuda. Pos rohanta. Martangiang ma gomos. Songon i ma hami, angka uluan ni hulahula nami. Mulai sian hulahula, tulang sahat tu bona ni ari, dohot hulahula parsian. Martangiang na mangolu hami tonga ni bagas nami, anggiat tubuan anak, tubuan singkoru, tubuan anak, tubuan boru hamu, angka na so tubuan anak dohot na so tubuan boru. Songon hasahatan ni ulos tu hamu angka amangboru nami dohot bere nami saluhutna. Parjolo, i ma hamu pinompar ni iboto nami. Ama ni Harapan, boru nami, boru Silaban. Ama Selsi, boru nami, boru Sibagariang. Patuluhon.